Ang ganda naman ng tawa. Ay, nawala yung tawa. Pakita lang yung cellphone. Oh, naiyak na yung KG. Oh, ayaw na mag-smile. Ay, ayun na yung smile niya. Ay, ayun na yung Sumil ka smile naman niya. kay Daddy. Oo, ay, bakit Pakita na pa? tapos pupost natin sa Facebook. Ay, smile na yung KG. Para makita ni Lola. Picture ba yan? Hindi, video. Ah, Oh, yo. sige na. Huwag ka na camera, Shy. Baka nakita mo, anak. Ayaw daw niya. Oh. Wish it to. Ay, isa tawa na si Katie. Tapos na magdodo. Tapos na magdodo, baby. Ay. Ay. Ping. Ping. Pinging, pinging, pinging. Pinging, pinging, pinging. Dapat ta? Oh.